Wa hia dọmọ o, Itu Ẹguae, Itu ọmọ ne ọ ba ne ọ rre ẹkete, ọmọ gha ra, Itu Ekhaẹmwẹ, Itu Enigie, Itu Ediọnwere, Itu Ediọn ni rre ẹvbo, Itu eniwanrẹn, eniwanrẹn ikpia kevbe eniwanrẹn ikhuo, Itu ọmọ obọ kevbe ọmọ owẹ, Itu ẹvbo hia fẹẹrẹ, ke ni rre owa kevbe ni rre isi, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, wa hia ko yọ, wa hia bọ owa, wa hia dọmọ. Eni mwẹ ọre Stephen Iyalekhuosa Aghahowa. Mẹ ogie ohẹn ọghe ivbi iyayi hia fẹẹrẹ ne ọ suẹn eni Kristi ne ọ rre uhunmwu otagbọn. Mẹ vbe re ne ọ wanrẹn ọmunu ọghe ugha na, ugha na na guan na, na tie ugha erhuanegbe, ugha isuọmwa ne Ẹdo, ugha isuọmwa ne Ẹdo. Ke imẹ kevbe ihomwa, avbe ohẹn ọghe ugamwẹ mwa, ma na si koko, ma na wẹ ne ima mu ugha na gbọọ, na le emwa gha si ivbi Ẹdo hia fẹẹrẹ ne iran gha ru ugamwẹ ọghe Osa. Ma keghi do miẹn wẹẹ, eniwanrẹn Ẹdo ni khian eniwanrẹn, iran gha ye ugamwẹ ọghe Osa, a na gha zẹ ebo, a ye ebo tie ebe ne ọ wanrẹn ne erhunmwu gha wa esu. Ẹ kakabọ sẹ otọ vbe uwu orhiọn ọghe ima ne Ẹdo. A i miẹn vbe iye ẹvbo ọmwa, ma i re ebo, ma vbe ho ne ima gha zẹ Ẹdo na ye Ẹdo gha tie ebe ne ọ wanrẹn, a vbe ya gha wa esu, a vbe ya gha na erhunmwu. Ẹghẹ nii ọ do la ehọ, ma i do rẹn ototọ ẹre emwi ne a guan kan. Ẹrhiọn ọghe Osanobua ọ ghi do gha la ma ẹvbo, ẹ i ma gie mu ugha na gbọọ o. Ma tie egbe ima ugha ọghe isuohuan ne Ẹdo, rhunmwuda isuohuan ẹ i ma khin ne Osanobua. Ne ukpogieva, ma na vbe do miẹn wẹẹ a rre ọghe ima ne Ẹdo, emwi ni bun ọ wa wi oghi ima, ọ wa wi khian, wi khian, wi khian, emwi ima ne Ẹdo yayi, uyinmwẹ ne ima ne Ẹdo yin, emwi ima ne Ẹdo ya ru emwi ni bun vbọ, iran wa wi khian. Ma na wẹ ima gha vbe do la rre na do ya ye ivbi Ẹdo rre. Ivbi Ẹdo ni rre uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ, ne ọ rre ẹvbo ebo ọghe London, ne ọ rre ẹvbo ebo China, ne ọ rre ẹvbo ebo Austria, ne ọ rre ẹvbo ebo Australia, ne ọ rre ẹvbo ebo Spain, ne ọ rre ẹvbo ebo Italy, ne ọ rre ẹvbo ebo America, ne ọ rre ototọ Africa, ladian owa Africa. Ehia fẹẹrẹ ne iran vbe họn vbe a vbe ye Ẹdo si wan ne erhunmwu tie ebe ne ọ wanrẹn, a vbe ye Ẹdo wa esu. Ugiọghọ, utuẹ ne ọ ma ẹ i ma mu rre o. Ima tutu ẹvbo hia fẹẹrẹ. Ma gha vbe gha le emwa na vbe ru arrọọ ọghe Ẹdo ni. Emwi ne ọ bun ne emwa ni bun ma i rẹn, a te iran ghi mianmian vbe igie emwi. Ẹdo ne agbẹn, Ẹdo ne azẹ, eni ọghe Ẹdo, emwi ne a ya ẹe kha. Dọmwadẹ, ukọ ne dọmwadẹ ọghẹ khin, emwi ne a ya ẹe kha. Okha ọghe Ẹdo, vbene ọ de hẹ, ne ọ kọnkọn ne ọ rrọọ, ọ ma do gha rhie ma ne ivbi Ẹdo vbe gua gha tae. A vbe guan vbe ukhunmwu otagbọn, ivbi Ẹdo ghi vbe mwẹ ne iran ta vbọ, rhunmwuda iran rẹn okha ọghe iran. Otuẹ na tuẹ vbe Ẹdo, otuẹ na tuẹ vbe owiẹ, na tuẹ vbe a rri evbare nẹ, kevbe a rre ọghe ima ne Ẹdo, ne a ya biẹ ọmọ, ne a ya khu ọmọ mu la owa, ne a ya he eni, ne a ya rhu ọmọ, ne a ya mu egbe ọmọ ọghe ọha, vbene a ya rhie okhuo hẹ, vbene a ya bọ owa hẹ, vbene a ya gbe ugbo hẹ. Ima hia guan kan hia fẹfẹfẹ. Ere Itan ghẹ do. Emwi ne a ye do na dẹghẹ kha, ima ya gbẹn khan hia. Rhunmwuda ima ghi tutu uwa hia o. Ẹdo hia wa la rre, ni rre owa kevbe rre odẹ. Ọkpọkpa, ọkpọkpa, ọkade, ọkade, ẹ ma yan gha ruẹ o. Ẹ ọ gha rhunmwuda ọkpa, ẹvbo hia ẹ a tie. Ma gha vbe ru ọye wan na, u vbe tama ẹn ne ọ ma i họn, ne irẹn vbe do ghẹ ugha na, ne ọ ghe vbene a ru hẹ vbọ, ne ẹ vbe miẹn ya ta khian, ne ọ vbe ya wan egbe ẹre. I tuẹ ẹvbo hia fẹfẹfẹ o, wa bi da ẹhọ, ọ hẹ ẹdẹgbegbe nọ o, wa do gha la ugha na, iran ma wa vbene a ya la ọhẹ. De emwa eso rrọọ ne ọ gualọ ibude, ma vbe rhie ibude ni vbe ne iran, ne iran Osanobua ne ọ fiangbe ima hia o, Ẹdo hia fẹfẹfẹ, eke ne ima rhirhi gha ye, eke ne ọ sẹ, eke ne ọ rhan mwẹ, uhunmwu ota agbọn hia, vbene Osanobua rhunmwuda zẹ. Isẹ, I tuẹ ẹguae, ọba gha tọ ikpẹ, ọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udu gie, ọba ghi lobọ ẹre fo, ọba gha tọ kpẹre, isẹ.